Unentombi enhle ngithe kodwa uyibambanga uthimbeni? Noma wena mfazi unensizwa nje uswahla lensizwa uzwana nayo umkhwenyana noma ngabe sesisoka lakho kodwa uyibambanga uthimbeni? Ubona ukuthi ziningi kangaka intombi ishimile la ngaphandle. Phela amantombazane maningi ukudlula abafana, bashimile amantombazane ngaphandle azoyithatha leyo ndoda yakho leyo. Wena uthembeni ungayibambanga? Nasi isibambelelo sothando esilula kakhulu ukuthi usisebenzise lo muntu wakho lo ukuthi abambelele kuwe noma ngabe bamshela kanjani angakudedeli wena, angazinaki ezinye iy'nsizwa. Uma ngabe uyintombi abheke wena kuphela, uma ngabe uyinsizwa angahamba ashele emgaqweni abheke wena kuphela, athande wena kuphela, ezwe wena angazibheki ezinye iy'nto ngoba hheyi bayathathelana nabantu la ngaphandle maningi amanga la yona. Wena uthembeni uma ungayibambanga intombi yakho? Lalela-ke le sibambelelo esiza naso lesi silula kakhulu ukuthi usisebenzise futhi angeke bakubone. Uma ngabe uyinsizwa uyasigcobisa nje la phambili la phambili la umshini wakho ngaphambi kokuba nenze inkonzo bese uyangena shiqe. Usigcobise nje la phambili bese uyangena shiqe. Hawu ngikutshela impela ngithi uyobe usuyibambile leyo ntombi leyo. Wakanye nje awugcobisi kaningi kanye ugcobisa nje la phambili. Yabona ngeke ngakuboni phela bese uyangena shiqe. Hhayi emva kwaloko usuyibambile. Noma ngabe uyoshelwa kuphi, noma ngabe uyoshelwa insizwa enjani, eyakuphi, ewubani, angeke ayiqome, angeke ahlukane nawe. Lo muntu lo sewumbambile, isibambelo leso sothando esinamandla kakhulu leso. Noma ngabe uyaphalaziswa bathi hheyi wena wathanda ukwesibani kangaka, asiphumi ngoba phela wasifaka ngemlomeni. Lesi siphala umuntu okwazi usiphalazisa singene emlomeni. Lesi mina engiza naso asingeni emlomeni singena ngaphansi. Noma ngaphalaza kanjani asiphumi. Uma ngabe intokazi yakwenu ugcobisa nje la phambili kuwe nje, ugcobise la phambili kuwe ube ngathi uyahlohla nje kancane, hawu makangena nje ubaba wasekhaya hawu sekuphelile. Kanye nje hhayi kaningi kanye. Wangena nje usigcobisile isibambelelo leso hawu akasoke babheke ezinye iy'nsizwa sekungowakho waya waya. Kuze kusho wena ukuthi hhayi sekukahle manje. Ngokube kwakho waya waya. Ningabi ney'ntombi, ningabi ney'nsizwa enizwana nazo kodwa ningazibambanga, sikhona isibambelelo sothando. Abantu bayathathelana la ngaphandle, ungavumi bakuthathele sikhona isibambelelo sothando. Awumdlisi, awumhlukumezi, wenza nje ukuthi abambelele kuwe, nawe ubambelele kuye, nibambisane kube mnandi ubudlelwaneni benu, kube kuhle kungabi khona obheka ngaphandle. Ngoba nezifo futhi ziningi izifo la ngaphandle. Manje kuhle makabheke wena uyi-one angabheki ngaphandle, azikho izifo ezizoba khona, azikho iy'ngxabano ezizoba khona, asikho isitini esiyongena. Noma ngabe ushelwa ubani, wakuphi, uhamba ngani, unjani, angeke amqome uma usuyigcobisile lento ngaphambili walala naye. Nikhumbule le nkinga nasixazulule phela, ukuze ibe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.